Si Akashvani Itanagar loke lemi polu alu longo nene tarik so. Ngunu gatakin program me kwaji ge kula seru gatakin ga me yuning me padane si yapirai. Moku ge Prime Minister Narendra Modi ni mi angni kuna Monday alo hoka Telangana moku ge Adilabad ana molo chaum lele developmental projects ngo morko 56,000 crore are kune nga moko jigarila foundation stone alang lang dinga ka digak jila rigani kube. Hoge projects nge aring jebe power, oil, petroleum, rail oke lamda sector ko ge ridukune la mimpalen duku. Modi ni mi Telangana lo atu ake ba ala 800 megawatt kune second unit NTPC ge super thermal power project nga ka Peddapalli anam mokulo jilen tukube. Oke Jharkhand moku ge Chatra anam lo ka 660 megawatt kune thermal power project nga ka jilen tukube. Nimi Uttar Pradesh ge Greater Noida mokulo ka green hydrogen plant bala kebi projects nga states kebi lo ka jilen tukube la mimpada nikube. Kolelo Union Steel Minister barine Jyotiraditya Scindia nimi ingni kune alo hoka India ge first green hydrogen plant nga virtually be makolin jidugini kube. Som Jindal Stainless Limited ge aralo malak tukube la mimpalin duku. Indian Meteorological Department, IMD loke mimpa kuname ngunuge state so mayung loke mego kaiya be mnido esinge hoteine la mimpalin duku. Si ainege alu lom logo ba relin teine. Oke weather agency nge mimpa de kuname ainege alu hoka dogum dorek goka Assam, Meghalaya oke Nagaland mokulo ritene la mimpa do. Namsai mokulo ingni kuna Monday alo hoka District Library Namsai lo mass awareness program go riga kunam nga ripang rinya tukube la mimpalin duku. Soga dopam lo Namsai ge DC barine CR Khampa nimi RFID anam Radio Frequency Identification Smart Bookshelf nga district ge library lo malak jila oke moko jigarila rigani kube. So DC nimi puri likine students tede nga mimpa de kuname sekene nga bununo alarung bari seseng chanyala use lake la mingani kube. So ga awareness dongpam lo Namsai district loke apini schools ge lengkin gula chaum gula ani students gone dobo mingani kube la mimpalin duku. Rajiv Gandhi University Rono Hills Doimukh ge Department of Mass Communication nge angni kune alu hoka arrange ne special lecture cum workshop go dobom gani kube. Soga workshop dopam ga amin nge Ethical Reporting in Media with Special Reference to Arunachal Pradesh nge kela mimpalin duku. Soga workshop dongpam nga state ke chinepane journalist be rine Tongam Rina nimi resource person go be dolak chila rigani kube. Soga dopam lo Tongam Rina nimi journalist ke pele lo purine students dedenga alarung batam serkinu gani kube. Soga workshop lo short video go ka Mera Pehla Vote Desh Ke Liye nga ka katam tukube. East Siang District ge Pasighat ge bazar lo Smart Beat Police House nga district ge local MLA barina Kaling Moyong nimi mako jila rigani kube. Som Smart City Mission aralo ke morko funding jigarila malen kunam nga kela mimpalin duku. So Kaling Moyong nimi mimpa kuname soga Smart Beat Police House si 24/7 gobe alwe dikibe town nga kadar tabiate kune. Sebe malen kunam loke Pasighat lo alene environment gobe malen jidu kune la MLA nimi mimpalin duku. APWWS anam Arunachal Pradesh Women Welfare Society nge Papum Pare District ge Doimukh moku nge Imchi molo Rising Star International School lo purine emi nijer anying nyingring gula nyingni kune ge sinam nga mengdek dukune la mimpalen duku. So APWWS Women Welfare Society nga authorities nga alarung ba investigation go malen la remur nga kalen nyateke la mingani kube. Arunachal Pradesh Literary Society nga Dr. Jogendra Nath ke sinam nga mengdek dukune la mimpalen jiduku. Dr. Jogendra Nath nyi me 2018 anying tulo Luminous Lumar Dai Literary Award pane nyi goke la mimpa lendoku. Nath nyi me soge lami polu ge anyi kune alu lokin nene tarik lo Assam ge Guwahati lo mego lema karkung pekula sinyi kubela mimpa lendoku. Seru ga tagin ga me nying mimpa senga ke hebo.